A noun phrase is composed of a modifier. It only means to explain this modifier, okay? So a modifier is a word or a sentence that comes before a noun being described or modified. So that's what we said, modifier plus noun, okay? So modifiers describe a noun like objects, people, places. Okay, for example, Yamaguchi sensei wa megane o kaketeru sensei desu. The teacher that wears eyeglass is Yamaguchi sensei. Okay. So, okay, so verbs used in modifier sentences are in plain form, short form. Another example. Sanbang, verb used in modifier sentence are in plain form. Ichibang. じゃあ、これこれはは、去年の誕生日に彼女がくれた本です。This is a book that my girlfriend gave me on my birthday last year. Okay. これはどんな本ですか？そう、これを、本のことを説明してますね。This is the book. どんな本？どんな本？そう。So the 去 answer 年、去年の誕生日のに誕生日に彼女がくれた本です。So this is the explanation. This is the answer. So this is a book that my girlfriend gave me on my birthday last year. So 去年 last year, last year of my birthday, my girlfriend gave me this book. Okay, if you translate it in English by Japanese order. Did you get it? はい、先生、わかりました。Nakuha mo dyan? Sensei, I-repeat mo na lang. Okay. yung このくれたはなんでもらいました？そう。誰がくれましたか？彼女。そう、彼女がくれたね。So we have a subject here. 彼女がくれた。So there's a subject within the noun phrase. And the topic is これはこの本ね。The topic is the book. はい、先生。ね、このだからこれた。そうそう。そう。彼女が私に誕生日の時に本をくれました。The receiver is me. That's why くれた。彼女 is the giver. First comes the giver. 何をくれた？本ね。私に本をくれました。くれました or くれた。Okay? This is the other way of saying this sentence. So, the giver is 彼女。Okay? The receiver is 私。When the receiver is 私, you use the word くれる。Okay? くれる。Kureru and ageru are the same meaning, to give. If the receiver is a different person, it's agemasu. If it is a different person, she gave a book to somebody, that would be agemasu. Okay? わかりました、先生。So, okay. じゃあ、カビンダさん読んで。はい。父が村上春樹が買った本をくれました。Give me a book that 春樹丸上 wrote. So, 誰が本を書きましたか？ Who wrote the book? 村上です。So it explains that the book
was written by Murakami. ね。うん。So, the subject here, Murakami が書いた。書いた。誰が書いた？Murakami。村上。そして、この本は誰がくれましたか？父がくれました。くれました。誰にくれましたか？私にくれました。そう。to me, give it to me. うん。That's why it's くれました。No? My father gave me. Me is the receiver. うん。So it's くれました。私に。Okay. あー If my father gave it to somebody else, for example, my father gave the book to Kabinda-san. Okay? So that would be ね、父が村上なんだっけ、春樹が書いた本を、と、カアビンダさビンダさんにんにあげます。あげました。わかりました、先生。Okay? So it's really confusing. うんうん。また見てね。これ何回も見た方がいい。じゃあ、じゃあこれ読んでください。私が一番感動した映画はイ生きるケロです。です。そう。The movie that I I was was touched touched by the most is to life. to live. Okay. 感動した is I got so impressed. Okay. 感動しました。映画は感動した映画。その映画はどんな映画ですか？生きる。ね。生イケロきるという映画です。生きる。これね。映画は生きる。生ね。それきるです。を説明してます。タッチバイ。私が、so we have the subject here. 私が一番感動私がした。一番感動した。Okay? Maybe if this is new to you, you will get used to this when you meet this in many sentences. Okay? So this is enough for this. I'll share another one. カビンダさんのリクエストで、これは particles ね。助詞。はい、先で、にからにもずつ。生。これは全部 particles 助詞。じゃあ、カビンダさん読んでください。兄は日本のトヨタに勤めています。勤めています is そう。英語の英訳を読んで。My old brother work at Tokyo in Japan. そう。この勤めています means to work。上司はに。いつもに。Okay? It can never be there. いつもにですね。はい。はい。じゃあ、これを読んで。兄は日本で働いています。そう。これはで。働いています。の上司はで日です。本で。そう。日 Noun 本で働いています。work in Japan. It's not に。You cannot say 日本に働いています。It's fixed particle. ね。はい。カビタさん読んで。不動からアンワイン。ワインを作ります。そう。this から means from. from So wine is made of or made from ぶどう。grape. 不動。Okay? はい。今度、ここのにの使い方。もちろん、これはまだ使い方がたくさんありますね。はい、先生。ここの勉強だけで、この文章だけで、この使い方を習います。はい。じゃあ、読んでください。一日に3回この薬を飲んでいます。そう。この一日に、ね。そう。あら In one day, I drink Yes. three ね。times Three times a day. of medicine. そう。You take medicine three times a day. そこの一日に、これが span of time。これわかる？カビンダさんわかります？あ、わかりますよ、先生。OK。じゃあ今度、これを読んでください。はい。私はひらがなも書けません。そう。この書けませんは、ひらがな。
So, kanodoshi, which means I cannot write ね。はい。ひらがなも書くことができません。できません。ここのもの使い方、it means you emphasize, emphasis. It means that I cannot even write hiragana. ひらがな。What more of kanji? うん。 Like saying that way. So I cannot even write hiragana. So don't expect me to write kanji. So that is the context of the うん。 sentence. Okay? So not even this mo plus nai form, negative form of verb. Okay? はい、先生。はい。じゃあ、じゃんから読んで。ずつの使い方。はい。このプリントを一枚ずつ配ってください。はい。英語も読んでください。Please hand out of this print out. printouts of each person. そう。ね。じゃあ2番読んでください。カビンダさん。この本、毎日、2 2ペ、ページ2ページずつ。ずつ勉強しましょはい。read the English translation. う。study 2 page of this book every day. そう。このずつは、ね、tells the division of items. うーん。 So, it says here two, for example, 1枚ずつ。one print out for each person. So, you divide an item. So, we have this quantifier. How many? The quantity, ne? One for each person. Okay? 2 pages every day. And you can also use zutsu, for example, when you say, when you explain an action. For example, 少しずつ食べます。うん。 Eat little by little. Okay? 少しずつ進みましょう。Let's はい。 move forward little by little. Okay? So はい、 you 先生。 not only the quantity of an item, but also for action. Okay? はい、先生。Okay, we have comparison. This is difficult. Better listen to this. じゃあ、カビンタさん読んで。今週は、先週、ほど。先週ほど、忙しくありません。ほう。英語は I am not as busy this week as I was last week. そう。This is a comparison. Comparing two things. 作り方ね。こう。N1. Noun 1 and うん。 noun 2. to So, two things. You compare two things. は And い。ほどない in English only means is not us. Are you familiar with that? Is not us. Is not us. Here we have example. じゃあこれを読んで。じゃん。1番、日本で豚肉は牛肉く、はど牛肉ほどほど、牛肉ほど高く。高高くありません。くありません。そう。It means 高 that, くありません。そう、高くありません。In negative form, ha? 高くないという意味。高 So く we な have, い。we use ほど and ない。It's not as expensive. So here, this phrase in English is not as expensive. expensive. 高くない、right? So it's 安い。And 安 which い。one is 高くない？日本では、ぶ、そ豚肉う、は牛肉ほど高くありません。高くありません。はい、先生。ということは、どっちが高くないですか？豚肉ですか？豚牛肉肉です。と牛肉。どっちが高くない？豚肉は
So, 牛肉よほり。どうんより高くないで Hindi す。 So, Butani po wa. Unico. Hodo. so it Hodo. means, let's put it in English. Botanico is pork, right? pork Pork, is pork is not as expensive as beef. more than 牛肉。 Okay? So, botanico is cheaper. So, はい。 botanico yori, you can say also here, 豚肉より牛肉の方が高いです。Can you get はい、 it? 先生。 So, nakuha mo dyan? So, mauuna Ay. yung the first noun will come first. Okay? Butaniku is not as expensive as gyuniku. In other words, butaniku yori gyuniku no hou ga takai desu. The beef is more expensive than the pork. pork Yori is than. So, than then the pork. Here ne, than the pork. So, beef is expensive. Again, you go back. Than the the pork. pork。 Okay. OK 先生。じゃあ2番読んで、私の国の夏は日本の夏ほどあ暑くないです。少ない。So, so it says here, 私の国の夏。国の夏は My country's summer, サマ okay, is not as hot. ね。これね。It's not as hot hot as Japan's Japanese summer。 summer. Hodo. Did you get it? はい先生、わかりました。 So when you translate it in English, the noun, so N1 will come first, then follow by hodonai, and then you go back to noun 2. two。 Did you get it? はい先生。 Okay. So in other words, 私の国の国夏よの夏よりり日本の日本夏のの方夏が暑い。暑い。ね。私の国の夏は暑くない。日本の方が暑い。はい先生。OK、カビンダさんに質問あります。いつも先生、はい歩道と、ネガティブですね。いつも。そうでもない。これはね、このフレーズはほどない、いつもネガティブ。ネガティブですね、先生。 But ほど is also used in other sentences with different meaning. あ So, ほど and くらい。Do you know? 例えば、例えば私は食べ物を持ってます。このぐらい食べます。It means the amount. うん Okay? The range. このスパゲッティを食べます。これほど食べます。So when we meet other sentences, the meaning means the range, the amount, the degree. Okay? But わか here, りま the した。 phrase here is always with nai. はい。 When you compare, this is used for comparison. はい、先生。 Okay? Comparison. When you compare two things. じゃあ、先生、ごめん。okay, はい。このほどとどちらと、Okay. ano po yung pagkakaiba nun? Okay, Ganun. dochira is ganun din. Ganun. You compare two things. Okay, 例えば、kabindasan ni. kabindasan. シランカと日本。So, two things. シランカと日本。どちらが住みやすいですか？あ、海は、住みやすい means easier to live. This time, a different question. We will not use hodo, nai. A different type of comparison. Okay? はい。
スリランカと日本とどちらが、住みやすいですか？ So here you will use ほが or より。For よ example, り、そうよりですね。そうそう。Which one is easier to live? スリランカより日あ、本、日本は住みやすいです。yes. So that's also a one type of comparison. And maybe that is what John is asking. Dochira, right? When you ask dochira, which one? And then you say, Sri Lanka yori Nihon no hoga, you use う hoga. んそうか。Nihon no hoga sumiyasui desu. あ Okay? OK 先生。So you ask for which one? 方が。Okay, now you want to use hodo nai. Okay, so once again, Sri Lanka wa Nihon hodo sumi 住み yasu や nai. すい、安くない。そう。ということは、日本が住みやすい。安い、ね。日本はシリランカより住みやすいです。安い。Okay? Can you follow Jan? うん。Si Jan はい。 naman. 合ってます。わかった ?So we have three types of comparison, no? We はい、use 先生。ほどない、and then どちらより、ほど。これの方が、okay? So I'm teaching the whole, これの方が、そうそう。じゃあ、ジャンのに方が、聞きます。じゃあ、ジャン、フィリピンと日本とどちらが住みやすいですか？私の、フィリピンで住みやすいです。フィリピンが住みやすい。うん。そしたらこう言いまでも、す。給料は、少しだけ。給料が少ない。給料が少ない。Okay. 給料が少ないけど、フィリピンの方が、日本より住みやすい。住みやすいで う Okay? す。ん。So you can interchange honga and yori, okay? As long as you う can ん understand the context of the sentence. Okay, so 日本よりフィリピンが住みやがす、住みやすい。方が住みフィリピンの方がいい。いいで So, す。either way, は okay? い。So you're going to meet this in the practice test. う Okay. ん。で、次。東京には大きい公園がたくさんあります。There are many large parks in Tokyo. Okay? この方は、この子、this す child. みません。この子は、うーん、家ではうるさいですが、外ではおとないし、おとないしです。So, so this child na in our house is うるさいです noisy, が、but outside he's quiet. Okay? はい。This is also comparison. Okay? You use は。これは、ね。で、これは。You use はい。 to は。When you use to は、it's a comparison. Okay? じゃん、これ読んでください。はい。誕生日に父からも母からもプレゼントをもらいました。So we're using も、ね。This も only う、means, ね。Only means to emphasize. I also receive a present 父 from か my らも father 母 and からも also from my まあ、 mother. まあ、まあ This is just an emphasis. Okay? OK 先生。And this one is the noun phrase. I explained a while ago noun phrase. じゃあ、じゃん読んで。この近くに安くて美味しいレストレストランがランが。ありますか？Okay. どんなレストランですか？ What kind of restaurant? 安くて。おいしい。よくて美味しい。美 So, 味しい美味しい。so we have two adjectives, 安い and おいしい。で、美味しい。Then 美 we 味しい connect it 美味 with しい。て。Okay? で、Take away i, put くて。
when you うん。 join adjectives. Yes, It's pute. cheap and delicious. There's a delicious and cheap restaurant nearby, 近くに。ね。近くに。on this area. 近くに安くて美味しい。So, これは noun phrase. Okay? はい、 It 先生。 explains restaurant. Okay. これは誰が読む？ジャン読んで。はい。昨日クラスで使う本を買いに行きました。買いに行きました。 So, this is 買いに行きました。I have a purpose in going, and that is to buy. ね。I は went い。 there to buy this kind of book. どんな本ですか？昨日クラスで使う本。本を使買いうに本ですね、先生。ね、そうそう。使クうラスで、this is a book that we're going in to use classroom. in the classroom. Nakuha niyo na yung noun phrase? Can you now understand noun phrase? Okay. じゃあ、カビンダさん。はい。フランス語、フランス、フレンチ。フランス語が話せる友達がいます。どんな友達ですか？フランス語が話せる He 友達 can, です。 this is potential form. はい。話せる。a 話せる。 friend who can speak French. はい。ジャン。はい。そう。あそこの赤いセーターを青い、ブルー。青いセーターを着たあ背の高い男の人は誰ですか？誰で So, すか？ he's asking, and what is the description of that man? 男の人、that 高い、 man. 高い。何が高い？あそこの違う。そ青いこから。セーターをそうそう。着た背の高い。高い。そう。着た背の青いセーターを着てるね。青いセーターを着た背の高い、身長が高い。tall う person. ん。So, the question is, who is that man who's tall that and wearing blue blue セーター。 over there? Okay? Did you see where I'm going backwards? 誰ですか？ Who? ね? Is that man? Okay? うん。Who is tall and wearing blue shirt, sweater, そこで over そ there. こ。Okay? Did you see the arrow? It goes like that. Okay. わかった？ は Okay. い、先生。 Quiz time. はい、先ま生。ず読んで、で、答えがわかったら手挙げて。日本人は米作られます。日本人は米。じゃあ手挙げてね。答える人手挙げる。あ Raise your hand if you're going to answer. Don't say the answer. Just raise your hand. はい。はい。じゃあ1番。じゃあ1番、どうぞ。一番。はい、カビンダさん。はい。読んで。日本茶は、日本酒。すみません。日本酒は、ジャパニスワイン。OK? はい。米からで OK? 作れ、作られます。作られます。違います。じゃあ、you have a 一 chance. 番。 1番、yes. から日本酒は米から作られ作られま。ますす。OK? You cannot join からで together. うん。 Okay? So it means from from. So this wine is made. これは作られます is passive 側 form. ね? It was made.
It was made from Kome. rice. Okay? Kome kara rice. So, ni kara, you cannot join these two particles. This is confusing. De means the means, for example, the means of Noun or ano po? the means of the instrument on how to make something or use something. Nihonde. You cannot use this all together. Okay, 2番考えてください。Raise your hand. はい。じゃあ、カビンタさん、答えは質ですか？すすです。3番ね。 3番。合ってます。はい。言いましょう。スーパーでスーパーでリンゴとみかんを一一つつずずつつ買いま買いし。ましたた。So it means リンゴを1個買いまし一た。個、そしてみかんを1個。一個、 So 質。 one, so ずつ。One each. I う bought ん。 this. じゃあも同じ答え。はい。Okay. ずつ。ずつ。三番じゃあ3番。じゃあ答えは4です。はい。答えは2。 4。 2ですね。そう。私私はは1週1週間間にに、 3 that is 回にに in a week, 3回、ジムに通っています。Remember this word, 通っています。帰っています。 So I commute, I go there, ね、3 times. So not only one, it's more than one. So you use 通います、通っています。I commute. Okay? はい、次、word order. So どこで買いましたかと聞いてるから、どこで買いますか？日本ね、ど日こ。本で。そう。はい、日本、そう、日日本本で。日本で。そう、日本で4ね。番ね。4、3、 3、 1、 1、ね。 2。うん。 So we have passive sentence. 日本で作られたもの。Noun phrase, okay? What kind of もの？日本で作られた。日本で作られたものです。This is, and this もの is bag. ね、カバンのことを言ってますね。So this bag. このものはね、はい。日本 was made, this bag was made in Japan. うん。 But when I went to た Hawaii, 時に、 I bought it there. Okay? Did you get it? はい、先生、わかりました。わかった？そう、これはnoun phrase. 作られたもの。Okay? じゃあ5番。今日も寒いですね。寒いですね。そうですね。とてでも。も、we have ほど and ない。Okay? でも昨日そう、昨日、昨日こ日でれははほどこれは4番ね。昨日、ほどそう、ほど。ない昨日ほどです。3番、昨日ほどではでは、ないです。そう。これは2。ここはない1番。 1。そう。4、3、2、1ね。そう。そうですね。でも、昨日ほど、it's not as cold as yesterday. 昨日ほどでは、では、ね、ないです。そう、このでは、it's じゃない。ではない means じゃない。昨日ほどじゃないですよ。このではじゃないという言い方。ね、ではありません。long form。じゃないです is the short form. はい、先生。You got it? はい、先生、わかりました。